Malawi Today. Former president, President Professor Peter Mutharika ndiye alemekeza kwambiri koma akapume ntaya kwana akapume akuluakulu nkhani siitha bwino pepani sichipongwe koma timafuna tingoyankhulapo kunena kuti nkhani iyi siitha bwino chifukwa zinthu zafika povuta kwambiri. Ife tisankhule zambiri tatene tingomverani kuti kodi Suleiman akuti bwanji pamene papo. Iweyo atupelewe andusanga kusatire chifukwa 1 sunagwirepo kasu iweyo sunagwirepo kasu sumaziwa mtengo wa mafuta woyeza sunasambirepo sopo wa bengende ucha wa naked ucha iweyo sunasambirepo iwe sunamangepo even khola la mbuzi sunapiteko kumunda sunaendepo pa public transport iweyo chifukwa yake zoyankhula kumachulusa iweyo ndikuuze zimene ukuganizazo si zimene amalawi akuganiza. Amalawi akuyenda mavuto kwambiri ningokupempha kuti uchepese zoyankhula kumachula professor m'maspeech mwako si size yako yayi ndiwe mwana kutalitali iweso kwa ifeyo ndiwe uli kutali kwambiri ngati iweyo constituency yako inakukanika mwana wa former president china chichonse mnali nacho koma chifukwa choti ukusowa khalidwe anthu akwanu anakukanika ndiye lero unyamuka kuti ndikukasaka mavoti kasakeni kaika nyumba mwako chifukwa level yako ineyo ndikuona ngati iweyo utawimiraso ukansala a professor aja usamachule mspeech yako chifukwa anakulemekeza anakupasa unduna anakupasa kukhala mimiti wawo lero ukuukira ufusa nzako ose amene anaukira professor wafusa anathatha kati makatani akuchipatala nde utenga upite kwa atupere chimene mungadziwe mwandimvesa anthu mdziko linolo akuvutika pa mavuto ambirimbiri inuyo simukuyenda kubwera panopa kumanyoza Peter Mutharika sizoona Peter Mutharika si size yanu muli kutali kwambiri komanso ndimafuna mudziwe ichi inu simuzaulawa wa president inu nja minyama akugwera simungalawe president iweyo ngati ufuna president mala muti kubwere pansi ukhale uziauza anthu ufundo ndipanga zinthu anthu akuvotere ukunyoza so anthu osusa nzako ukuti Peter Mutharika wakalamba Peter Mutharika amene wakalambayo amathandiza kumachinga amabwera kumatani kumathandiza anthu iweyo mesa umathandiza mesa mukakutuwa luza zisankho umathawayo umasiri anthu zipchipani
Masiria alili ndi patira chakuti ayendese chipani. Nthawi yazisangu ngati umabwera kuti anthu andituma anthu amene amangotuma iweni ndani. Umaina kungopanga zako zoti iweyo kukhala pafundo imene zifundo zimene ndi fundo lesi imene iyoyo. Ndio ganiza kuti atakhala kulipira mthali kana kuti ndakalamba. Sindima chisankho. Uganiza kuti angakuvotera iweyo. Ndi bula soka bambe, bula sona nkhumatu. Iyo ndi fundo. Waho. Ndi njala kalamba chikukhuza ndi chani. Wakalamba chakuno chikukhuza iwe ndi chani, chikukhuza bukwamba wewe ndi chani. Iwe ngati pipi mesa iwe UDF. Osa manga zako hivi bangu yako banja. Ukonanga ngati anthu akavoteresa UDF panopa. UDF ndani akuyifuna panopa nani. Komanso timafuna mudziwe sabato zijamalawi akudikirirabe zimene bambo anu analonjeza. Amalawi akuzidikirirabe mpaka nalesana basi. Muyambe kama kapasa sabato mubwere muzipanga zanuzo. Osati zamanyiza mukamba. Inu mulibe mfundo ino. Komanso ine simuzakhala president. Simungakhale president. Uzidavuta zingarani simungakhale president. Bola sopita kuwano wamba kuwa kuja. Wewe mfundo. Ngaba maonesa uchisiri wanu. Sasa kundaija mmakhala ndipita mthalika kumaenda misonkhano. Inaza kutangana kukhala ni mmendu wake. Sasa kuti mulendika mtima kwa fiti kwa kuti iye uchakanga kuti wangoluza mwina amwalira inu mutengo president. Zaonekera papa. Ndai meja anali wang'ono, ndai meja anali wankulu. Wai ndai meja simuna nine kuti munthu wakalamba singakhala ni mmendu wake. Ndi munaona game ya Mungu si munthu. Anakoza njira ina kuti akanganya ndipo lerowa aendesa zina ziko anthu aone different yake. Ndi anthu apanga chisankho na kuti abulaso kuti pipi kumunguza. Leo mukubwera musokonezana. Ndemo kuona ngati anakhala kuti achipipisa imisa wakandidate yeye wana kuti basi. Wachira withdraw. Nganza mungawuliro. Atipele. Ati kuima pasonkhano pansele mwati. Ndifuna ndivotere kumanda kuti candidate wakakhala iwe atipele mweza wendi muzi wayi. Mazinyenga ndi chala bwanji. Simungawine lwino. Kutayitali. Komanso you need to know izizi. Kuti UDF inatha inali kale. Inatha meja. Mukulima anipita mthalika machini. Anake twali ku America amenaja. Ana watende azungu. Iziku zapita mthalika ndi ucheni. Makalali. Muli kutali kwambiri. Kandrama kamene akupasani ku MCP mukanangodya kameko mukamalize mukhale pansi. Noli kuti muzizinyoza anthu ena. Waye makandidate yonse simuwanyoza munyoza pita mthalika mukungopa chani. Leave him alone. Ndali za usavage yayi zimene zozo. Tabwera ndi pasonkhano mulankhule mwauza anthu. Ndipanga zakuti osati yayi wakuti ayimo mukungopa chani. Ni mwachula iseyo yekhayo chifukwa chani. Makandidate alipo ndi yekhayo. Ino bambo anu aja ndi nyamata. Bwanyi bambo anu osauza asiyendali. Mesa bambo anu amanga sondali amenachi. Kupanda bambo anu kuti malamulo sakuwalola kuti malamulo 10 years anakwanisa. Limit yake inakwana kuti kupanda kuti amakhala malola. Bweza mayipa chaulo iniyo mukupanga za president. Bweza kupanga iwachi. Ine simaona kuti kupakana pano amapanga pesa oje. Zandalisi. Musazokwanisa anthu kuti sizikwakhula. Sisiyeni. Ino simungawineni muli kutalitali ndi ungunama. Komanso ni mukamazi kuntaja kuno kuchani chikacha kukhangati mukusinda uje. Muganisa mitundu zimene ziganisa mitundu. Mati ife anthu akuno kuntaja kumangochi kuzomba kuli Eastern region sinu mukutandauza kuti yani. Kulino ndi aku Eastern region. Mesa ndi aku kuti kuliyonge kumuzi kwanu ndani sakudziwa. Munyamizanga amene sakudziwa. Ndakulilongwe tu siyakuntaja ayi. Kuntaja kwa bambo wanu. Umuntu wanu usachi muntu wanu waoneka pacha ngaene kumwalira ane umaka kumbukira ukuza maliro zo inu kupita kwina mpamene mwaonekisa kuti pende pake ka ufiti mulinako osa makamba zapita mthalika kuno.